rionsi. Inee gaki! Aria ase tomenyete chinka, abanto ntomenyete noboamate bore oboronge, ase eng'encho ng'a tari bonsi bagotwara ebisima bi'amache, gose tari bonsi bagotwara chitangi chi'amache. Yatokana ng'a minto ntobwati egesima, mwabo nyarebe egesima nkere ororo, akare omonto achire ng'a labda amache aerire, gwateba genda mwanyarebe iga aria, rora ngo orete amache korwa ororo, toe eng'ombe, amache totumie gose nache chi chifundi, amache totumie, amache agotumeka nchera ende yonsi. Tosibe nonya na echianga na eweekend yarenge, yatokana ng'a minto egesima nkeiyo, lakini mino gose mwechirani egesima nkere ororo, gose mwamura ominto, gose mwa tata, gose mwa mama egesima nkere ororo. Korende, egesima eke na ekiomonyene, kerabe gia tata eh of course, lakini nkeri kiane igo kere gia tata, gose kia momura ominto, gose kia mosubati ominto, gose kia omwamate. Yatokana ng'a ere nkogora are ngori, ere nkorigia are ekebuchero, Akararigia ebinto ebi bionsi, ngoika bire ebinto ebi biakora ki? Biagota. Yatokana ng'a nyarebe ngocha are, nyarebe ngocha are, na inche nkogenda nde ororo kobucha, kare nabuchire, engori eria nkogota ere, kera kare engori ya yakunire amache, okogota kwaye gokoba rahisi sana. Yatokana bono kare ya engori eria yagotire, inche nagenda ororo inche mokogoti nachire ororo nabuchire, riria nkobucha, ekebuchero giasoa ime, na engori yasoa ime, ekiagera engori yabutokire. Bono ribaga nkobogoria richukumu gi'okogora engori eria, naende yatokana inche nkoboria ng'a ing'o bono oiyeretie ekebuchero? Inche naiyerete of course, lakini naende nang'ire koboria ng'a ekiagera onde taiyo ondoche. Ng'o oiyeretie ekebuchero eke? Tiga agore engori nini na nini. Bono naye omotang'ani kwomana, whereby atanga ogorete engori, gose mogorete engori mobegete egari ng'a eye gekobutoka. Nyarebe, nabo tokobeka eng'ao, ekekogera ng'a ntwaruete bobesa boke igo bokogora chingori. Engori yabutokire, ekebuchero giachire ime, naye omotang'ani kwoga, naende naye kwanye kwanyeiretie ekebuchero ekio ime. Bono ebinto ebirochio biareta tabia engiya by the way, ase eng'encho ng'a gwachire ororo gose na etangi, kwaminire etabu gose kwana na omwana, omwana oria ominire etabu, etabu eria yasarekire, amache maji yanatiririka, amache iga agokomwageka nchera ende yonsi. Engori, ekebuchero. Etaabu yasarekire, yatokana gose nomwana, noarenge are ase etangi, obogeire gose ne rigena korwa inse, ong'eire gokong'onta, abwate gose nomosumari, obochoire, kwang'ea goteba yaya tari omwana one, kwamanya kwomia omonwe pa, naende aye omonyene, naye gwakora ebi bionsi. Mambia gokanigwa ore tochi kobucha amache aria korwa egesima, mambia gokanigwa ore tobaisa kogenda ekiagera amatuko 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 ngoika are, nabo togenda kobucha amache labda korwa ase etangi, bono ebinto ebi mbiroche biaba bigiya. Bono embwa eyio y'okogenda kobucha amache, ekebuchero giasoa ime, aye omonyene tori kogora nonya nengori, engori yabutokire, engori yanyiire, binto ebi mbiroche biagokia. Bono onye gotagete rirorio rime ekiao, lakini onye motararema ekiao, karue engori, karue ekebuchero, onye etabu yasareka, rosia, gose moe chibesa mote ng'aki rosia naende mambia toche tonyore amache. Bono embwa eyio, etabia eyio, enara eyio etari engiya gochia ase oyobwate amache gose egesima teri gochiagokia, naki ekero mokogotinkoboria ng'a inee, gaki, igo.